Gooden Morjen, jieda eena. Ekj heet jieda een hoatlich welkom. Hia es eene Morjenstund hia, wua wie noch wada wellen en Gott sien Wuat nenkjikjen, seenen waut wie doa kjennen lieren. Un dan, aus ekj mol schwak en daut feelt, oba dan noch, ekj hop, wie kjennen doa aula lieren, waut hee ons prooft to sajen, ooda waut Petrus ons hia prooft denkjen to halpen. Wan wie onse Bibel opmoaken no 1. Petrus 4, Varsch 1, fa onsen Tekst. Wie motten soo jesonnen sennen aus Christus, soo haud ekj de Äwaschreft doa jesajcht, jemoakt. De ieeschte Varsch: Wiels Christus em Fleesch jeläden haft, mott jie soo jesonnen sennen aus hee wia. Wäa em Fleesch lieden deit, jeft sikj nich met Sind mea auf. Soo daut jie june äwaje Läwenstiet nich no june menschliche Liedenschaften läwen, oba soo aus Gott daut well. Soo lot de Tiet, dee jie hinja junt haben, toorieekjen, jeläft to haben, aus de Velkja daut goot jeit, em Jeschlajchtssinden, Lost, Drinkjen, Fräten, Supen un onbendje Aufjettadeenst. Secha woaren june väaje Frind sikj freien. Secha woaren june väaje Frind sikj wundren, daut jie nich mea lostich en äare Gottloosichkjeit metläwen, un see woaren uk äwa junt spotten un lachen. Oba see woaren sikj noch mol ver däm verauntwuaten motten, dee doa reed es, de Läwendje uk de Doodje to rechten. Dit es wuarom uk de Doodje daut Evangelium jeprädicht worden es, daut wan see aum Fleesch wieren aus Menschen jerecht worden, em Jeist oba doch läwen kunnen, soo aus Gott. Wie noch äwagonen fa een Jebäd. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia ver die, wie danken die fa daut du hia met ons best. Wiels du sajchst, wua twee ooda dree vesaumelt sent, doa best du medden mank. Oba dan noch, wie weeten uk, daut du aule Tiet met ons best, Herr, doa sent wie die sea dankboa fa. Daut du ons nich die auleen latst. Un Herr, ekj bäd uk, muchst du mie uk de Wieed jäwen, dien Wuat soo rut to brinjen, aus du daut west han, daut ekj hia nuscht nich mucht räden, waut die nich jefällich es. Wiels wan wie daut ut ons selfst doonen, dan komen wie doa soo kort aun. Oba Herr, ekj veloot mie doaropp, daut du woascht derch mie räden, daut du mie woascht leiden, dien Wuat soo wiet to brinjen, aus du daut west han. Un Herr, ekj bäd uk fa onse Rejierunk un uk de Rejierunks rom de Welt. Muchst du uk bloos leiden, daut see bloos muchten de Lenda soo leiden, aus die daut jefällich es. Herr, bäd wie en dienen Nomen. Amen. Soo, wan wie hia en de ieeschte Varsch kjikjen doonen, sajcht Petrus: Wiels Christus em Fleesch jeläden haft, mott jie soo jesonnen sennen, aus hee wia. Woo wia hee jesonnen? Hee haud Leew. Hee schluach nich trigj, wan am jeschloagen wort. Hee leet sikj doa aschlich vekjielen. Hee jinkj bat om Doot fa ons. Soo daut wia hee jesonnen von Menschen jäajenäwa. Wudd wie uk kjennen soo leeftolich sennen aus Christus wia? Wudd wie de Menschen dan uk noch mol bloos kjennen Leew bewiesen, wan ons soo behaundelt woat, aus am behaundelt woat? Ekj jleew, wie wudden daut aula motten toostonen, wie wudden daut nich kjennen. Wiels wie sent hia eemol noch em sindjen Kjarpa, en däm fleeschlichen Kjarpa. Un daut Fleesch es emma jäajen dän Jeist. Un doawäajen jrod wudd wie daut nich kjennen, soone Leew han fa onsen Fient, aus Christus haud. Un de Bibel lieet ons daut oba, wie sellen onse Fiend leewen. Doo wie daut sea jenuach? Wies wie daut, waut en ons wonen deit, ooda wäa en ons es, wäa ons kontrollen deit, daut Jesus en ons es. Wies wie daut to de Welt, dach daut rut. Ooda mott de Welt seenen, daut sitt bloos krakjt soo aus ons luten deit. Weetst, ekj jleew, wie wudden aula motten toostonen, välmols wudd wie doa sea kort komen, daut et saul rutdachen, ooda daut wie daut loten rutdachen, waut en ons passieet es. Especially veleicht, wan daut noch mank soojenande Frind sent. Läw wie noch met daut met, waut see doonen, ooda lot wie daut doa rutdachen, waut en ons es passieet, daut Christus ons haft nieet Läwen jejäft, daut hee ons haft von dän jeistlichen Doot oppjewakjt. Wiels daut es, waut wie sellen. Wie sellen hia een Licht sennen en dise Welt, daut dit seenen kaun, waut en ons passieet es. Wiels daut näakjste Poat sajcht, wäa em Fleesch lieden deit, jeft sikj nich met de Sind nich mea auf. Un Christus haft väl jäajen de Sind jeläden. Jäajen de sindje Menschen. Soo aus am tooreeden deeden, Jesajcht jäwen, spotten. Waut emma see sikj kunnen utdenkjen, daut haben see am toojesat. Un doawäajen jrods must Christus eemol fa de Sind stoawen, daut wie noch kunnen jerat woaren. Daut wie noch kunnen daut eewje Läwen haben, wiels wan hee daut nich jedonen haud, wan hee nich jeläden haud em Fleesch hia soo, fa ons, dan wia aules vejäfs. Dan wudden wie niemols em Himmel komen, wie wudden aula en de Hal sennen. Oba jrods wiels hee fa ons lieden deed, hee läwd hia, soo jesajcht, opp dise Welt fa ons. Wiels wie kjennen nich soo jerajcht läwen, daut et ver Gott jellen deit. Doawäajen jrods must Christus daut doonen. Hee must hia opp dise Ieed komen un fa ons läwen, daut et kunn aunjenäm sennen fa onsen himlischen Voda. Wan wie hia en Filippa 2 Varsch 7 kjikjen doonen, dit es, woo Christus jesonnen wia. Hee trock sikj daut soo aus Gott sennen ut. Hee sach daut nich soo aun, daut hee daut must fausthoolen. Un wie oba aus Menschen, välmols, wan wie ieescht een bät Level huach sent, sent wie reed toom raufstaupen. Sent wie reed toom ons doa hanstalen, wua dee stonen, waut doa läach stonen. Jo, dan denkj wie aus Menschen bloos soo, na, dee kjennen sikj selfst weeten. Wie sent je doch aul opp dän huagen Stool bowen. Un dan doa wieda sajcht daut, hee wia jehuarsom bat däm Doot. Hee wia gaunz jehuarsom. Un daut must Jesus daut utläwen, daut et kunn jellen fa Gott, fa ons. Jo, bat däm Doot. Aum Kjriez. Doa jeef hee sien Läwen han. Un waut passieed doa? Gott deed rein aule Sind opp am nopp. Aul de Sind. Fa dee, waut doa jerat woaren. Aul de Sind worden opp Christus nopp jedonen. Daut wie kunnen daut eewje Läwen han. Daut de Sienje kunnen daut eewje Läwen han. De Schop, fa dee, waut hee hia opp dise Welt kjeem, daut dee kunnen daut eewje Läwen han. Un doawäajen jrods must Gott sikj noch von am wajchdreien, wiels Gott kaun nuscht nich met Sind to doonen han. Woo veloten mott ons Jesus sikj doa jefeelt han. Even sien Voda sikj mol rein dreit von am. Un hee doa gaunz auleen es. Un aul de Sind. Daut Äakjlichste, waut wie ons utdenkjen kjennen, wort opp am nopp jedonen. Un hee wia nich schuldich. Daut deed hee fa ons. Fa siene Kjinja. Wiels hee sach daut, wan hee daut nich wudd doonen, dan haud wie kjeene Hopninj. Un doawäajen jrods haud Gott daut aul von ver de Welt de Grundlajunk, es daut enjerecht, daut hee sienen eensjen Sän wudd opp dise Ieed schekjen, daut hee wudd stoawen fa aul dee, waut hee raden wudd. En dän näajenden Varsch: Doawäajen haft Gott am uk huach jehowen un am eenen Nomen jejäft, dee äwa aule Nomen steit. Un ver dän Nomen, ver däm woaren sikj noch mol aule Kjneeen bieejen, soo aus daut en wieda sajen deit. Em Nomen von Jesus sellen sikj aule Kjneeen em Himmel un opp de Ieed un unja de Ieed bieejen. Dee waut doa vondoag dän Dach noch soo groot jleewen to sennen, ooda waut doa noch soo groot jleewen, daut jeft nich mol een Gott. Oba dee woaren daut noch mol toostonen, daut daut de Har es. Dee woaren sikj noch mol bieejen fa am. Hia, ooda aun jan Dach, oba jieda eena woat sikj de Kjneeen bieejen fa am un am bekjanen aus Har. Oba dan woat et too lot sennen. Un aule Tung sellen to Gott siene Ea bekjanen, daut Jesus Christus Har es. Jieda eena woat daut sajen. Doa woat nich een eensja utbliewen, waut daut nich woat bekjanen, daut daut de Har es. Dee woaren daut aula bekjanen. Hia en de tweede Varsch en onsen Tekst: Soo daut june äwaje Läwenstiet nich no june menschliche Liedenschaften läwen, oba soo aus Gott daut well. Petrus muntat ons opp, daut wie nich mea soo läwen aus wie jeläft haben, oba daut wie soon Läwen fieren aus Gott von ons velangen deit. Jo, wie nu emma soo läwen aus Gott haft von ons velangt, nu, ekj jleew, wie wudden aula motten toostonen, wie komen nu kort aun. Wiels wan wie sindjen doonen, dan sindjen wie jäajen onsen Harn. Un daut es een Dinkj, waut Gott nich jefällich es. Oba dan noch de goode Norecht es, daut Christus steit doa aun fa ons, wan wie opp eemol doch sellen sindjen. Oba doa woa wie ons nie nich opp de Schulla kloppen un sajen: Na, wan Christus ons doa aun wes aunsteit fa ons, dan kjenn wie uk sindjen. Hee woat je doa aunstonen. Nu, ekj jleew, wie wudden motten toostonen, wan siene Kjinja, de woare Kjinja Gottes, dee wudden motten sajen, see komen emma noch korta un korta un sindjen emma mea un mea, ooda wie woaren bloos emma finjen to de Sind, wiels, wäajen waut kjenn wie daut seenen, daut wie noch soo sindlich sent, ooda daut wie soo kort komen? Wiels daut es jrods, wiels Gott reinicht ons. Hee reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Doawäajen jrods kjenn wie daut seenen, daut wie soo kort komen ver am. Oba daut goode Dinkj es, wie haben een Jeist. Hee leit ons en aule Woarheit. Hee wiest ons, wan wie waut orrajcht doonen. Hee woat ons nich en daut lijen loten. Hee woat ons denkjen hoolen. Un hee, Gott sajcht uk, hee woat siene Kjinja strofen un sechten, waut noch fälen deit. En Efeesa 6, Varsch 12: Wiels wie haben nich mol jäajen Fleesch un Bloot to kjamfen, oba jäajen jewaultje beese Jeista von de Himmelswelten un met Jewaulten un Harschoften von Diestre, dee äwa dise Welt harschen. Met aul daut hab wie to kjamfen. Oba waut es ons jratsta Fient? Wie wudden veleicht motten sajen, ons Fleesch. Ekj jleew, wie motten aula, wudden aula toostonen motten, wie motten daut dollste kjamfen jäajen ons Fleesch. Wiels daut well emma, ooda daut fajcht emma jäajen dän Jeist. En de 13. Varsch sajcht: Nämt aule Jewäaren, dee Gott fa junt haft, daut jie utrechten kjennen, waut daut brukt, bestonen to kjennen, wan de beese Dach kjemt. Un waut sent de Jewäaren? Well, daut es, daut ieeschte es Gott sien Wuat. Gott sien Wuat, daut es daut baste Jewäa, waut wie kjennen brucken jäajen dän Soton. Wan wie daut woaren brucken, hee woat dan wajch, hee woat doa nich bliewen. wiels hee kaun nich de Woarheit vedroagen. Stot faust met de Woarheit. Daut es jrods met Gott sien Wuat. En de Woarheit sell wie faust stonen. Om junt aus een Gort un de Jerajchtichkjeit fa junt aus een Brostschilt. Daut Evangelium, daut dän Fräd brinjt, trakjt aun soo aus Schoo opp june Feet. Äwa aules nämt dän Gloowen aus eenen Schilt, wua de Beesa nich met siene brennende Pielen nich derchscheeten kaun. Soo, wan wie Gott sien Wuat woaren, wan wie ons woaren met sien Wuat bekjleet haben, doa woat de Soton nich derchscheeten kjennen. Wiels de Bibel sajcht daut. Dan sent wie safe. Dan bruck wie nich Angst haben fa dän Soton, wiels wie sent bekjleet met de Jerajchtichkjeit, met de Woarheit, met Gott sien Wuat, waut hee velangt haft von ons. June Radunk sat junt opp aus eenen Hoot un Gott sien Wuat aus een Schwieet, daut de Jeist junt jeft. Soo, hia kjenn wie daut gaunz kloa hieren. Gott sien Wuat sell wie brucken aus een Schwieet. Jäajen waut emma doa onjerajcht es, daut kjenn wie brucken, om jäajen daut to fighten, om jäajen daut to kjamfen. Wiels de Bibel sajcht daut, wie sellen daut brucken. Un doawäajen jrods ha wie uk daut Rajcht. Gott siene Kjinja haben daut Rajcht doatoo, daut Wuat doatoo to brucken, daut uttoeewen, daut wie bestonen kjennen ver dän Soton. Dit doot aula em Jebäd un bät Gott om Help. Bät emma, wan de Jeist junt doatoo aunmont. Soo aus wie jelieet sent, kjenn wie nich opp ludes bäden, ooda nich irjentwua bäden, ooda nich stonen toom bäden. Oba wan ekj doa aun denkjen doo, wan ekj räd von nich stonen toom bäden, waut lieeden see ons en de School? Doa lieeden see ons stonen toom bäden. Oba wan wie jrata worden, dan must wie aunfangen opp Stelles to bäden. Dan must wie aunfangen irjentwua opp Kjnees to bäden. Well ekj daut nich vedaumen, no, wie sent daut eemol schuldich. Un wie sellen daut uk. Soo väl opp Kjnees sennen, daut onse Kjnees aul hoatlich wieren. Soo wie em Jebäd ver Gott sennen. Ooda to Gott komen. Ekj weet daut bloos, ekj mott von mie selfst sajen, ekj doo daut nich sea lang, nich sea jenuach em Jebäd to Gott gonen. Wiels daut sajcht, bät emma, wan junt de Jeist aunmont doatoo. Daut wie daut jiedet Mol, wan de Jeist ons doatoo aunmont, go wie dan em Jebäd. Ooda denkj wie soo, na, ekj woa daut lota. Un dan lota hab wie doa veleicht uk von vejäten. Blieft waka, jäft nich no met bäden. Bät uk, bät fa aule, dee to Gott sien Volkj jehieren. Wie sent schuldich, fa onse Sestren, onse Breeda em Harn to bäden. Fa jiedrem eenen, waut en Christus es, sent wie schuldich to bäden. Fa ons Amtszeit. Un Paulus sajcht: Bät uk fa mie, daut ekj mucht brow jenuach sennen, daut Jeheemnis em Evangelium soo to prädjen, aus sikj daut jehieet. Wuatoo ekj jeschekjt sie un met Kjäden jebungen sie. Wäajen waut wia hee met Kjäden jebungen? Wia jrods wäajens hee brow jenuach wia, daut Evangelium rut to brinjen, wiels Gott am leiden deed en de Woarheit. Doawäajen hauden see am met Kjäden jebungen. Un ekj jleew, wan wie wudden Paulus froagen, ooda von de aundre Jinja, ekj jleew nich, daut dee wudden, eena von dee sajen, wie haben bloos heilje Dach hia opp Ieed jehaut. Un daut es waut doa woat jelieet. Wie brucken nich sufferen, wie kjennen emma jesunt sennen, wie brucken äwahaupt nich lieden. See kjennen daut doa rut bäden. En de Werkjlichkjeit, daut stemt nich met Gott sien Wuat, wiels wie weeten, daut de Jinja han jeläden, Profeeten han jeläden, Christen rom de Welt lieden vondoag dän Dach noch. Un ekj mott bloos to soone sajen, waut de Nervous nich lieden brucken, ooda waut doa jleewen, see brucken nich lieden, bloos hia nich Sind, een Heljedoag läwen, dee kjanen Gott sien Wuat noch nich. Un noch een Dinkj, ekj wudd motten sajen, dee han noch nich de Radunk erfoaren. En Kolossa 3, Varsch 3 sajcht daut, jie sent jestorwen un jun Läwen es met Christus en Gott vestoaken. Daut es, wua siene Kjinja sent, ons Läwen es en Gott vestoaken. Wan Christus, dee nu ons Läwen es, fa dän Dach komen woat, dan woa jie met am toop uk harlich harjestalt woaren. Daut woat soo harlich sennen, wan hee ieescht woat komen. Wiels dan woa wie doa sennen, wua hee es. Reema 6, Varsch 4 sajcht: Wie worden derch däm Deepen met am toop em Doot begroft, daut soo aus Christus, dee derch däm Voda siene Harlichkjeit kunn vom Doot oppjewakjt woaren, wie kunnen en een nieet Läwen waundlen. Doa wäajen jrods mott Christus oppstonen. Doa wäajen jrods stunt hee uk opp, daut wie nu kjennen met am toop een nieet Läwen han. Daut wie noch mol met am toop woaren em Himmel sennen un am doa lowen woaren. Waut fa een Väarajcht ha wie en de Werkjlichkjeit, daut wie hia aul kjennen opp de Ieed fa am läwen. Daut wie hia opp de Ieed kjennen fa am schaufen, om sien Wuat rut to brinjen. Oba doa sent uk soo väle, krakjt soo aus wie hia en onse Enleidunk hieren, de Profeeten. Wan ekj doaraun denkjen doo, jrods de Profeeten, dee kjanen sikj nich mol. Oba dan noch, dee stemmen aula. Un vondoag dän Dach hia sent Jemeenden, ooda Gruppen Menschen, wudd ekj motten sajen, waut wie noch kjanen. Un nu jeit nich de Stemm, en Stemm to komen. Un wie han oba aula daut selwje Wuat Gottes. Wäajen waut es daut? Es daut jrods, wiels see noch met de Blindheit jeschloagen sent, waut see daut nich, de Woarheit nich seenen kjennen? Wan ekj jleew, wan Menschen ieescht werkjlich de Woarheit seenen kjennen, well, ekj weet daut, dan sent dee aula eensennich. Dan es nich eena soo jesonnen un eena soo jesonnen. Oba wie sent dan aula eent en Christus. Un wie han aula dan dänselwjen Jeist. Un de Jeist, dee woat nich Menschen en veschiedne Denkjen moaken. Wie weeten, daut ons oola Mensch met am toop jekjriezicht es, soo daut et met onsen sindlichen Kjarpa een Enj haud, un wie de Sind nich mea deenen. Daut kjennen mol dee sajen, waut doa to de Sind jestorwen sent un jeistlich oppjewakjt sent. Dee, waut Gott haft jeistlich oppjewakjt. Daut dee nich mea en de Sind läwen doonen. Oba aul dee, waut doa noch en dän jeistlichen Doot sent, dee läwen noch krakjt soo wieda aus eemol. Dee läwen noch krakjt soo fa dän Soton. Un doa jedocht, Gott jeft Menschen soo väl eene Chance met äaren frieen Wellen. Hee wiest dee daut soo väl, daut see mol sellen omdreien. Oba waut doonen see? Dee doonen nuscht. Un dan schlieslich lat Gott dee bloos gonen. Doawäajen jrods mott Gott dän Mensch ieescht mol dän Wellen endren, daut hee äwahaupt aundasch well läwen, daut hee well fa Gott läwen. Un doa kjenn wie bloos seenen, daut de Mensch met sienen Wellen, dee well nuscht von Gott, dee rant wajch von am soo bosich aus hee kaun. Wiels wäa jestorwen es, es frie von Sind. Wan wie nu met Christus jestorwen sent, jleew wie uk, daut wie met am läwen woaren. Wiels wie weeten, daut Christus vom Doot oppjestonen, nich wada stoawen woat, de Doot kunn nich lenja äwa am harschen. Un wan wie sent läwendich jeworden, daut Gott ons haft oppjewakjt von dän jeistlichen Doot, dan woa wie uk nich wada stoawen. Wie woaren läwen. Wie woaren met am toop läwen. Oba aul dee, waut doa noch en de Sind läwen, waut doa nich sent vom jeistlichen Doot oppjewakjt, dee woaren en de Vedaumnis nengonen. Dee woaren dän tweeden Doot kjrieen. Soo aus de Bibel ons daut lieet. Näajende Varsch sajcht, wiels wie weeten, daut Christus vom Doot oppjestonen, nich wada stoawen woat. De Doot, oh, dee haud ekj em soo, oba de Doot kaun nich lenja äwa soon harschen. Dee waut doa jestorwen es to de Sind. Wiels wie sent läwendich jeworden en Christus. Dän Doot, dän hee storf, haft hee uk mol eemol jeläden un doamet es hee von de Sind loos. Daut Läwen oba, daut hee nu läft, läft hee fa Gott. Jrod soo hoolt junt doafäa, daut jie fa de Sind doot sent, oba en Christus Jesus läwendich fa Gott. Hia en Markus 3:31, un sien, ekj well de tweede Varsch noch eemol jlikj en onsen Tekst to läsen, soo daut june eewje Läwenstiet nich no june menschliche Liedenschaften läwen, oba soo aus Gott daut well. Un woo well Gott, daut wie sellen läwen? Hee well han, daut wie sellen en Eenichkjeit läwen, daut wie sellen en Leew eena fa dän aundren han, daut wie sellen dän Näakjsten vejäwen, soo aus hee ons vejäft haft. Un dan hia Markus 3:31 sajcht daut, un siene Mutta un siene Breeda kjeemen bat ver de Däa un leeten am roopen. Doa sauten väle Menschen om am, un dee säden to am: Kjikj eemol, diene Mutta un diene Breeda sent buten un sieekjen no die. Un dan sajcht hee, hee auntwuat: Wäa sent miene Mutta un miene Breeda? Hee kjikjt sikj no dee, dee rom am sauten, un säd: Kjikj eemol, dit sent miene Mutta un miene Breeda. Wäa emma daut deit, waut Gott velangt, es mien Brooda, miene Sesta un miene Mutta. Wäa emma daut deit, waut Gott velangt, dee sent siene Sesta, siene Breeda, siene Mutta. Wan wie soo läwen, aus hee daut well. Un wie ons selfst kjennen goanich soo läwen, aus hee daut velangt. Daut es mau, wan wie en Christus sent. Daut Christus de Kontroll haft äwa ons Läwen. Dan kjenn wie fa am läwen. De dredde Varsch hia en 1. Petrus: Soo lot de Tiet, dee jie hinja junt haben, toorieekjen, jeläft to haben, aus de Velkja daut goot jeit. En Jeschlajchtssinden, Lost, Drinkjen, Fräten, Supen un Aunbanjen, Aufjettadeenst. Lot ons daut toorieekjen. Wie woaren nich mea en daut läwen, sajcht Petrus. Wie woaren soo läwen, aus Gott daut von ons velangt. Eenichkjeit, Leew, goot jesonnen sennen jäajenäwa, dän Näakjsten vejäwen. Un soo woat hee noch väle Dinja mea kjennen opprieejen, waut hee von ons velangen deit. Oba wie woaren, soo aus wie jeläft haben, wie woaren daut hinja ons loten, wie woaren daut loten toorieekjen. sajcht Petrus. 1. Korinta 12, Varsch 2 sajcht: Jie weeten, aus jie Gott noch nich kjanden, wort jie sea stoakj no de Stammejetta jetrocken. Doawäajen saj ekj junt, kjeena woat jäajen Jesus fluchen, dee derch Gott sienen Jeist rät. Un kjeena woat Jesus aus Harn aunerkjanen, buta derch dän Heiljen Jeist. Wie woaren nich schlajcht räden äwa Gott, wan de Jeist en ons es. Un doa woat uk kjeena Jesus aus Har aunerkjanen, dee woat nich dän Jeist han. Oba doano, wie wudden motten sajen, doa sent väle soojenande Christen vondoag dän Dach, dee sajen uk, Jesus es oppjestonen vom Doot. Hee es jestorwen. Oba woo wiet rieekjt daut? Bat doa ieescht woat de Woarheit jefodat von an. Daut see sikj ieescht sellen Un dee woaren uk ea lota, woaren doaropp bewiesen, daut de Jeist nich en an es, wan see uk sajen, daut Jesus es vom Doot oppjestonen, ooda daut hee jestorwen es. Wiels enne Werkjlichkjeit, dee kjennen nich de Woarheit vedroagen. Waut passieet, wan de Woarheit ieescht ver dän Dach kjemt? Dee kjennen see nich mea lieden. Dee woaren rein doll äwa soone Menschen aus daut. Un see wudden sikj äwa Kjinja Gottes nanen. Oba see kjennen nich de Woarheit lieden. See sent jäajen de Woarheit. Un daut meent dan bloos soo väl, see han dän Heiljen Jeist nich. Wiels wan see dän Heiljen Jeist hauden, wudden see de Woarheit uk lieden kjennen. Dit es wuarom jie weeten kjennen, auf de Jeist von Gott es. Jieda Jeist, dee doa bekjant, daut Jesus aus Mensch von Fleesch un Bloot en dise Welt jekomen es, es von Gott. Un daut es mol, daut sent dee, waut doa werkjlich wadajebuaren sent. Nich dee, waut de Woarheit nich lieden kjennen, waut doa noch sajen, daut Gott es, daut Jesus em Fleesch jekomen es. Wiels wan wie de Woarheit met de Bibel, wan wie woaren an de Woarheit doastalen un see sikj dan doaräwa oajren, daut meent dan bloos soo väl. See han dän Heiljen Jeist noch nich. Wiels see kjennen de Woarheit nich lieden. Woo kaun een Mensch waut lieden, wan daut noch nich en am es? Een Mensch kaun daut nich lieden. Dee kaun nich de Woarheit lieden, soo lang aus de Jeist nich en dän Mensch werkjen deit, soo lang aus de Jeist nich en dän Mensch es. Un jieda Jeist, dee daut nich bekjant, daut Jesus em Fleesch jekomen es, es nich von Gott. Dit es de Jeist, dee jäajen Christus es, von dän jie jehieet haben, daut dee komen woat un nu aul en de Welt es. Un daut sent aule faulsche Liera, aul dee faulsche Lieren, waut hia opp dise Ieed sent, dee sent doa mank jetalt. Jo, no Efeesa. 4, Varsch 17. Waut ekj junt nu saj, es soo aus de Har daut haben well. Jie sellen nich mea soo läwen aus de Velkja, dee aun nuscht Wieetvollet denkjen. Met äare Jedanken jriepen see en Diestren rom un haben kjeen Aundeel aun daut Läwen von Gott, wiels see von Gott nuscht weeten un em Hoat blint un vestockt sent. See sent stomp jeworden jäajen aules, waut äa ieejnet Jewessen an sajen kaun. See läwen huach häa un loten sikj en aufscheilije Sachen gonen, onen sikj to schämen. Soo waut hab jie aun Christus nich jeseenen. un daut nich von am jelieet. Soone Dinja aus daut hab wie nich von am jelieet, un wie sellen Christus nofoljen, wie sellen soo läwen aus hee jeläft haft. Oba aul dee, waut doa veloaren gonen, dee wellen nuscht von am weeten. Dee sent jäajen Christus, dee sent jäajen de Christen. Wiels wie kjennen bloos vondoag dän Dach seenen, woo doa woat jäajen de Christen jefajcht. Hia trigj no onsen Tekst, de vieede Varsch: Secha woaren june väaje Frind sikj wundren, daut jie nich mea lostich en äare Gottloosichkjeit metläwen, un see woaren uk äwa junt spotten un lachen. Oba see woaren sikj noch mol ver däm veauntwuaten motten, dee doa reed es, de Läwendje uk de Doodje to rechten. Dee woaren en de Hal jeschmäten woaren. Wiels daut es waut et sajcht. Dee woaren sikj noch mol veauntwuaten fa dän, dee waut doa reed es, de Läwendje uk de Doodje to rechten. Un woo schrakjlich woat daut fa dee Menschen sennen, waut doa woaren veloaren gonen. Un uk krakjt daut Jäajendeel, woo harlich woat daut fa dee sennen, waut doa jerat sent. Daut woat bloos wundascheen sennen. Efeesa 4:17 sajcht daut: Siet venenftich un finjt ut, waut de Har von junt velangt. Waut velangt hee von ons? Daut wie sellen Leew haben, eena jäajen dän, ekj vesto nich mea to räden, oba eena fa dän aundren. Sell wie Leew haben, wie sellen Näakjsten uk reed sennen to vejäwen. Un uk Metleet haben, Metleet haben met onsen Näakjsten. Un bedrinkjt junt nich aun Wien, wuaderch jie Kontroll äwa junt selfst velieren, oba woat voll vom Heiljen Jeist. Wan wäa drinkjen deit, un dee veliet siene Kontroll, dan mott hee lota sikj schämen, waut hee jedonen haft. Un wan wie oba voll von dän Heiljen Jeist sent, un wie bedrinkjen ons nich, dan doa wie ons nich schämen. Dan kjenn wie ons freien, daut wie en Christus sent, daut hee ons daut niee Läwen jejäft haft, daut wie nich mea en äare Lost metläwen doonen, daut Gott ons haft frie jemoakt von daut. Wan see dan noch woaren spotten äwa ons, oba lot daut sennen. Wie haben väl waut Bätret em Komen aus see haben. See haben eewje Vedaumnis em Komen un wie haben daut Himmelrikj. Wie woaren em Himmel sennen. Un daut es de Unjascheet von dee, waut doa bloos woaren spotten un veloaren gonen. 1. Petrus 3:16 sajcht: Hoolt jun Jewessen rein. Dan motten dee sikj schlieslich schämen, dee doawäajen äwa junt Schlajchtet räden, daut jie Christen sent. Un daut es, wan wie kloa sent, dan, wan wie ons nich bedrinkjen doonen, daut es noch een Wajch, woo wie ons Jewessen dan kjennen reinhoolen, wiels wie brucken lota doa nich äwa jrebblen. Waut hab wie jedonen? Waut hab wie jerät, waut ons veleicht kunn Schoden aundoonen, ooda wua wie ons lota motten äwa schämen? Wiels ekj jleew, wäa daut kjant, sikj bedrunken to haben, dee kjant daut uk, daut dän näakjsten Dach, wan hee kloa es, daut dän daut schwoa es. Waut hab ekj jedonen? Waut denkjt mie nich von daut, waut ekj jedonen hab, ooda jesajcht hab? Un wan wie oba kloa em Vestaunt sent, wan wie voll vom Heiljen Jeist sent, dan kjenn wie ons Jewessen reinhoolen. Dan bruck wie ons lota nich schämen äwa waut wie jesajcht haben. De fefte Varsch. See woaren sikj noch mol ver däm veauntwuaten motten, dee doa reed es, de Läwendje uk de Doodje to rechten. Wie weeten noch, wie komen aula ver Gott noch mol. Oba siene Kjinja brucken nich Angst haben, fa enne Hal jeschmäten woaren. Oba de aundre Sied, to dee, waut hee woat sajen: "Ekj hab junt noch nie nich jekjant, wajch von mie." Daut woat schrakjlich sennen fa de Menschen. Soo aus daut eene Leet sajen deit, wan wie 10.000 Joa jesungen haben, dan es doa noch nich een Dach weinja, waut am fält to lowen. Un wan de Menschen ieescht woaren 10.000 Joa enne Hal sennen, doa es dan noch nich een Dach weinja, waut doa fält, ooda waut see doa woaren motten sennen. Wiels daut haft kjeen Enj. Daut es fa eewich. Un krakjt soo es daut Himmelrikj uk. Daut es uk fa eewich. De sasde Varsch en onsen Tekst. Dit es wuarom uk de Doodje daut Evangelium jeprädicht worden es, daut wan see uk aum Fleesch wieren aus Menschen jerecht worden, em Jeist oba doch läwen kunnen, soo aus Gott. Wan wie hia en Reema 6, Reema 8, Varsch 5 kjikjen, dee, dee noch fleeschlich sent, beschaftjen sikj met daut Fleesch, met daut, daut toom Fleesch jehieet. Dee oba, dee dän Jeist haben, met Dinja, dee vom Jeist komen. Wie brucken noch mol een kjlien Stootje met Menschen räden, dan weet wie aul, aun woone Sied sent, wua wie daut wellen sajen. Dan weet wie aul, waut dee em Hoat haben. Wiels Gott sien Wuat sajcht, wua daut Hoat von voll es, kjemt ut mie rut. Un wan daut Hoat oba bloos voll es von fleeschliche Dinja, dan woat doa dan uk rutkomen. Waut meent daut dan? Well, daut meent dan bloos soo väl, see haben noch nich dän Jeist en sikj. Well ekj nu sajen, daut wie nie nich von Dinja räden kjennen, von Oabeiden ooda waut emma. No, daut es nich, waut ekj saj, oba wan daut bloos ieescht, wan een Mensch to däm well von jeistliche Dinja räden, oba daut jeit emma bloos rut un rut. Emma bloos no fleeschliche Dinja. Waut meent daut dan? Doa es nuscht waut jeistlich en dän. Daut es waut daut meent. Wiels de Mensch well nuscht von daut weeten. Un dee fangen sikj soogoa aun to oajren. Ooda dee wellen soo wiet ut dän Stich bliewen von een aus see kjennen. Wiels see vedroagen daut nich, wan doa woat von Gott sien Wuat jerät. Oba dee, dee dän Jeist haben, dee wellen uk von jeistliche Dinja räden. Daut kjenn wie emma wada moakjen. Dee wellen emma no daut, waut Gott sien Wuat sajcht. Dee wellen emma von jeistliche Dinja räden, soo aus ekj aul sajen deed. Nich bloos von Fleeschlichet, ooda fleeschliche Sonn. Wäa sikj bloos met daut Fleesch beschaftich, fa däm meent daut de Doot. Fa däm meent daut de Hal. Wäa oba dän Jeist haft, fa däm meent daut daut Läwen un Fräd. Daut es daut eewje Läwen. Dee waut dän Jeist haben. Wäa fleeschlich jesonnen es, dee es fientlich jäajen Gott. Wiels daut Fleesch nich Gott unjadon es un nich kaun, wan daut et noch well. Soo välmols, wan eena met Menschen rät, see sajen, see sent Christen, oba wan daut ieescht met deepa jeit, dan fangen see sikj aun to oajren. Daut sent soone selfstjemoakte Christen, sent selfstbekjeade Menschen, daut es waut et sent. Wiels dee sent en de Werkjlichkjeit fientlich jäajen Gott sien Wuat. Ekj hab selfst beläft. Menschen aunräden, soone waut dee noch sajen, waut dee Kjinja Gottes sent. Un brukt een kjlien Enjstje gonen, dan sent see aul fientlich jäajen eent. Un fientlich jäajen daut, waut eena doa sajen deit ut Gott sien Wuat. Un daut meent dan bloos soo väl. See sent fientlich jäajen Gott. See sent nich Kjinja Gottes, soo aus see sikj aunjäwen to sennen. Wiels daut sajcht, wiels daut Fleesch es nich Gott unjadon. Uk nich kunn, wan daut noch well. Oba wie Menschen kjennen je doch selfst well no Gott to komen. Ut sikj selfst, ut äaren frieen Wellen, kjennen see no Gott komen, wan emma see wellen. Daut latste Poat hia en de säwende Varsch sajcht, daut wia sea kloa, wan daut noch well. Daut kaun nich mea, wan daut noch well. Un wan de Mensch oba ieescht werkjlich well no Gott komen, ooda wan hee ieescht werkjlich waut von Gott well, daut meent dan bloos soo väl, Gott haft dän Mensch dän Wellen jeendat, daut hee well waut von Gott weeten. Gott haft dän Mensch dän Senn jeendat. Dee, dee noch em Fleesch sent, kjennen Gott nich jefaulen. Doa woat dan noch mol jesajcht, well, dee Menschen doonen je oba soo väl goode Woakjen. Daut sajcht hia, dee, waut doa noch fleeschlich sent, kjennen Gott nich mol jefaulen. Daut sent dan, woo väl goode Woakjen see doonen, woo goot see sent, ooda woo väl Goots see dän Näakjsten aundoonen. Wan de Jeist nich en dän Mensch es, daut halpt dän Mensch nuscht. Oba jie sent nich em Fleesch. Jie sent em Jeist. Wan Gott sien Jeist werkjlich en junt wont, see, daut es, wan de Jeist werkjlich en dän Mensch es, dan sent wie nich vom Fleesch, oba von dän Jeist. Wan oba irjentwäa nich Christus sien Jeist haft, dee es dan uk nich eena von de Sienje. Daut sent mol dee, waut dän Jeist han, daut sent dee Sienje, daut sent von de Schop, waut hee kjeem to raden. Un wan Christus en junt es, un de Kjarpa dan uk derch de Sind doot es, soo läft jun Jeist en de Jerajchtichkjeit haulwen. Oba wan dän sien Jeist en junt wont, dee Jesus vom Doot oppwakjt, dan woat dee, dee Christus Jesus vom Doot oppwakjt, jun stofflichen Kjarpa uk wada toom Läwen brinjen, derch sienen Jeist, dee en junt wont. Daut es, waut hee woat doonen. Hee woat ons noch mol aul dee, waut doa dan sent enjeschlopen, hee woat dee uk oppwakjen. Hee woat dee aula no sikj holen. Jieda eena, waut dän Jeist haft, dän woat hee no sikj holen en dän latsten Dach. Un daut woat wundascheen sennen. Wie woaren noch eemol toom Jebäd gonen. Leewa jerajchta Voda, wie danken die fa daut du dienen Sän hia opp Ieed jeschekjt, om fa ons to stoawen, om onse Sinden auftonämen. Herr, wie kjennen die doa sea jenuach danken fa daut, waut du jedonen hast. Fa daut du miene Sind hast opp die jenomen. Ekj wia schuldich en de Hal to gonen, oba du sachst et soo aun, du wurscht daut von mie wajchnämen. Du wurscht mie nieet Läwen jäwen. Un jieda eena von diene Kjinja. Herr, ekj bäd, muchst du ons uk bloos emma wichtja moaken fa daut, waut du jedonen hast fa ons. Herr, ekj bäd uk, daut du ons bloos emma dolla wurscht en de Welt nenschekjen, daut wie bloos emma dolla wudden rutdachen, daut see daut seenen kjennen, daut doa noch waut aundret es, daut du ons vom jeistlichen Doot oppjewakjt hast. Un Har, ekj bäd, muchst du uk bloos noch väl mea Menschen raden. Muchst du daut bloos aula doonen, om fa die to rieren, om dienen Nomen groot to moaken. Un Har, ekj bäd uk, muchst du de faulsche Liera aula äa Mul stoppen. Un muchst du an wiesen, wäa du best. Un Har, ekj bäd uk fa ons aus Kjoakj, muchst du ons bloos doa hanstalen, wua du ons west. Muchst du von ons aus kjliene Grupp daut moaken, waut du west. Muchst du ons uk doa brucken, wua du ons brucken west. Har, daut bäd wie en dienen Nomen. Amen.